今天有跟季老师见面，昨天也是跟季老师一起学汉语。好，今天是星期二，itu hari Selasa。好，现在我们要复习一下，昨天我们已经学了这个叫什么？ini namanya apa？ 房间。房间 itu ruangan， biasa disebut juga kamar。 房间。好，这个是什么？床 itu kasur。 好，正棒。最后这个是什么？枕头 itu bantal。 好，那今天你们有两个人物，以后老师就告诉你们这么做，你们看哦，好好看哦。好，小朋友们，今天的人物有两个，这个是第一个人物，你们可以准备一下这张纸。好，anak-anak, ini adalah tugas yang pertama, kalian boleh ambil terlebih dahulu tugas hari Selasa, 8 September. Setelah itu, Losa akan kasih tahu bagaimana cara mengerjakannya.好，这个老师给一个例子，然后两个你们可以自己做。好，di sini loh saya kasih satu contoh， yang lainnya kalian bisa kerjakan sendiri。jangan lupa untuk ditempel namanya。你们还记得吗？昨天我们已经学了，这个叫什么？ kemarin kita sudah belajar， ini namanya apa？房间里有床，有窗，还有桌椅。那今天第二个人物是什么？我们看一下第14页。kita buka dulu halaman 14 untuk tugas yang kedua。这个怎么做呢，老师？ Bagaimana ya mengerjakannya？ Cara mengerjakannya， kita akan potong ini， alat-alat kecil ini kita potong dan kita tempel。 Di sini ada washer， kemarin kita sudah belajar washer itu apa？
对，卧室一个 kamar tidur, lalu 洗手间。洗手间 itu untuk cuci tangan, mandi. Nah, toilet. Nah, nanti kalian bisa pilih barang mana yang cocok untuk di toilet. Ranho woman hayo keting, keting. Nah, keting itu apa? Keting itu tue. Keting itu ruang tamu. Ranho cuy ho se chufang. Cufang, cufang itu dapur. Nah, sekarang Rosa akan kasih contoh. Kalian bisa melihatnya. Kita de, ni man kei cici cok. Ah, sekarang ini loh sudah contohkan tiga contoh. Yang lainnya kalian bisa kerjakan sendiri ya. Jangan lupa difoto lalu dikirim ke loh. 好，小朋友们，今天的中文课就到这里。 好，还没到下课的时候，你们看见老师说什么？谢谢吉老师。 老师再见，好，谢谢大家，再见。